Сәлем, қымба достар, бұл как будто продакшн жаңа жобасы Крокодил Шоу! Қымба достар, ендеше қарсы аламыз как будто-ның командасы резиденттері как будто! Жалпы қымба достар, көңіл күй тамаша! Өйткені, ёба, түкірме, еш жақ! Сөй, қыма достар, ендеше көңіл күйіміз тамаша көрсеткенде, өйткені бізде қонақта қау... Жан! Дыбек! Дұрыс емес, кішкене ұрмайды. Ендеше, қыма достар, қарсы аламыз, Алишер Амнел Ғабит Шахи! Все, көңілкей тамаша, жігіттер, қыздар, қош келіпсіздер. Өте қандай флёк. Тамаша көңілкей, қыздарымыз қандай әдемі кәдімгі. Өте әдемі, шапа ұрып қояйық. Бүгін состав өте керемет, жігіттер, келгендеріңе, қыздар, келгендеріңе көп-көп рахмет. Бүгін көңілді өзімізді мүлдем басқа қырынан көрсетейік. Я, Қалжан? Дұрыс. Өте молодец. Все, кеттік. Таныстырып алайық та. Кеттік. Ал сіздерден бастайық, я? Кеттік, кеттік. Мен атым Асқар. Мен течке тығамаймын. Иә. Мақ, қаша қалдым дұрыс. Ештеңе болмайды. Менің атым Нұрдәулет. Салмақ. 132. Тараз бір айналғанда ма, екі айналғанда ма? Бір айналғанда, досым. Ай, рахмет. Қандай қаша? Өзіме шамам. Тамаша, 1.97 жылға келдік. Кеттік. Менің есімім Медет. Просто мен. Е, ол. Просто. Андай. Просто. Әбден таусылыпты. Дым жоқ. Биылға дым жоқ. Просто аузың жауырды. Жоқ, даканды апарамай атыр мен. Жоқ, кеттік. Насырайын, Қалжан, Алишердің классасы. Алишердің, Анелдің қайын інісі болам ба? Дұрыс ба? Айтайш? Енді. Шымба, шын емес бұл. Ортаға шығып айтпын. Ойда. Кешім сен, кешім сен. Болды, болды. Берші маған ішкене. Ішкене беріп қойшы. Сөз берсін ба, или қалай? Кетті танысырақ. Атым Алишер, Қалжан классасы. Классасы, классасы. Сен өз туралы айтып атыр, өз. Өзім, өзім. Ол да адам ғой шырпын, дүниеге келген шырпын. Шапа ұрпай қай шырпын. Алиш! Алиш! Атым Кенжібекова Анеля. Алишердің қызы дейді. Бәрі передавать етіп отырмын. Алишердің проекті емес бұл ма? Жай. Фирм жобасы. Күлкілі ал. Өте әдемі. Өте керемет. Ал кеттік. Жандарым екеуі күшті пара. Кеттік ал. Шахи. Ана факи жөне. Таки. Шабақ. Жай, мен сияқты таусын қапты бәрі. Қысқа ғой болды. Қысқа. Бұл қызды түшік тықпайды, серьезно. Кеттік. Менің атым Ғабит. Мен Алишермен бірге тұрам. Екеміз... Анеля, ты смотри, тут ребята без себя спят. Дем, крокодил ойыны бәрімізге белгілі. Мен сіздерге сөз көрсетім ом, 45 секундтың ішінде сөз қанша көп сөз табу керек. Яғни, сіздерден бізде сары карточка бар, және қызыл карточка бар. Қызыл карточка ол қиналып тұрып, нерп болып сол сөзді айтып қойса, онда қызыл карточка беріп, шығарып жүретін боламыз ойыннан. Қазақстаннан ба? Асқар! Және сары карточка ол үш рет предупреждение алсаңыздар, яғни сіздер сыбырлап, ауыздарыңыз жыбырлап айтып қойсаңыздар, үш рет карточка алынады. Яғни үш сары карточка болса, Асқар бір қызыл жоға басын. Жоқ, мына жерінде нерві болса шандай? Жігіттер, қыздар, крокодил ойыны ойын шарттарымен түсіндіріп кетейін. Бірінші раунд. Командада бір ойыншы бір сөз жасырылады. Берілген уақыт ішінде команда жасырған сөзді табу тиіс қажет. Әр тапқан сөзге бір балдан беріледі. Хорошо? Білмей жатсаңыздар, келесі дейсіздер. Таппай жатсаңыздар да келесі дейсіздер. Және Асқар ойыншы болса, келесі дейсіздер. Ойын шартында қызыл ойынның шығару және сары ескерту болады. Карточкалар бар. Сары түсті карточка алған ойыншы ойыннан шығады және командадан 5 балл алынып тастайды. Түсінікті деп ойлаймын. Ендеше бірінші раунд ойынның аты. Салам алейкум. Кеш шабалақ. Давай.
кеттік. Ендеше біздердің қонақтарын командасы аты 1-2-3. Неол! Неол ма? Неол. Неол. Неол деп қойған. Неол командасы. Неол деп қойған. Неол. Неол немесе неол. Неол. Не қалар деген сияқты ғой, братан. Қамби. Сі. Сі 1-2-3. Біз қайда білейміз. Айындалайық та кішкене немене оқ өтті. Біз қақтан білейміз. 1-2-3. Біз қайда білейміз. Қақтан білейік? Не ол, біз қайда білейік? Сынайық. Не ол? Командарды 1-2-3. Не ол? Біз қайда білейміз. Ооо, деген түрия. Все, кеттік. Ендеше как будто бірінші бастайық, я? Жігіттер, қыздар, сіздер көріп алыңыздар. Біздер шығатын Асқар! Без музыка, что ли? Не. Орысша ма еще. Қалай, кеттік. Дайымыз ба? Дайымыз. Все, кеттік. Бір-бір сөзден. Окей. Кеттік. Ауыз жыбырлатып болмайды. Сәлеме қатыр ғой. Кеттік, көңілкі. Бір екі ауыз сөз. Сәлем айтамыз. Көңілкі өте тамаша. Класстарыма сәлем айтам. Все, кеттік. Бір, екі, үш, кеттік. Ұйықтау, ұйықтау бату, ұйықтау көрі, бұденек, бұденек! Дальше. Фанисимо сен. Бокс! Геннадий, кім шымыр? Брусли! Брусли! Дальше. Тез, тез, тез. Ассалам алейкум! Ассалам алейкум! Ассалам алейкум! Алейкум, ба? Жоқ! Үш бірш, мастын! Жоқ! Төрт бірш, төрт бірш! Не бар, ютуб, ютуб, ютуб! А, бірінші раунд, екінші раунд! Жоқ, төрт? Ха, не енді. Келесі, келесі. Маска. Коронавирус, сақалдар. Скотч, скотч, скотч. Дальше. Коронавирус. Коронавирус. Шашы. Шашы жөнде бар. Кепка, кепка. Брат, я! Сабыры, брат, давай! Я ол қалай? Брат, айтында екен. Қалай, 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 қалай. Мұнау Мұрат Абділдай екен. Қан,